Chalo fale mai bonga lo cha junu ne fo cha chu fe do ila ma chang lo dei ba yaso lo mai ya cha lo mena chu pu sa mo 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 ji cha chu cha la wo fe ya le fa i unga le fi anga sa pa pa ri pule mama lo di ma fe pule le fi anga I se cha sui fa sa la lau o le mau to vi inga lo fa mau tu nei tu tono au se cha lia le fi anga I le nganoa ai no o e tu sai maletele o fai tionga o la fonga masau noanga e pe ona fa pe mai ia le to o le na ia fa iloa ma fa ilo le fina ngalo po le to fa li ma fai pulo le fio anga ua o se le ma vo fa ua tau le nga ina ma tau wale ai ia le fio anga e pe ona fa langi I le swafa po le susunga I le malia toa o le fai unga e pe ona fa leo ua tapu ai leo ona toi va aia ia pe ulu fale I tonu o le hawhianga I so se taimipo, so se tau sanga. Ai mai se o le tui nātu leo o se whai unga I le ainga. Leo o le fionga ia anu u, e ono la ai le hawhianga I seisi whasalanga. Pe a whai e le utangia, le pule mamalo ali mwhai pule le lato whai unga. Leo whai ilo atu ilu maa mea e pe ona iai lau tasinga, a li ima whai pule. Inisio tatu tala, o fai loe le fionga tu le pasa I le malia le ngoi lana po kalame tu sao e pe ona iai ia I lunga le tu laua le foi bang fa fai e leo se malanga ale malo leo lo malanga I le teita I le tunu o ia foi o le fionga le li pale mia ai o se malanga o lo o fa au tu I lunga le malanga le malo pita iane o lo fio tu le pale mia po lona fale tua se tasi o maliu le malanga ale au al minska fo ile Aluenga whawaitangi. aluenga whawaitangi le la ua te tu ia malonga ingoa e wala ai le alua tu New Zealand e alue awai le maliu se tasio on la tat lo matua la tuaika tongi el malo a pe mal falau o me fa pe el mato teimi el fengo fa vai a fo a fai alu ses al tangata ole al fatonu fa fotua al tangal wema a wai e mata o puti tawon tulai mai on so sonile ia il falurunga tangalba aya ave so fanna e tongi ai le melale o te lole tongi un malta tu malo o me fa penne e fa ia un capelet lo no ngala o man fa le un capelet a fa la un capelet fa pe e le nga pai e lo o mai le afo ile e wa kalongo il capelet si mele kalfengai mai lo uma fo e ele afo e fai pule tu ol va ai kupulo las mele kalfenga I fa pe e la le metu ka fai lo uma e la wa kula mai le vo balu e le simin ska ma velo nga yakari e wa le vo yalu pal me ma velo nga kari ai kongi e kupel malo ya ki a kwai ma ma le sui minska Minska lang. minska lang o fenga fa vai ai al malo il matu teimi ele se fenga o tupel malo e fa kasi ngalu lo kolu ele Ia matanga luenga soi fua maloloina. O le fionga le minista langolango le matanga luenga soi fua maloloina le fionga motupua papari I seve Henry Afferetti. O lo ia te ia le se tasio au malanga le o lo fai malanga tuai sui al pulenga le po le matanga luenga o soi fua maloloina. E au fiai ia le fionga le foi Sicily. Le o lo malanga atu mo nisi o whaatalanoanga mo le so soni o le au mia leoni fo mai. E fe so soni le tulanga o tātou whare mai Samoa nei. O lea o malanga lo toanga ia tu ma sia nisi o whare mai to tono le malo India, pa pea New Zealand, pa pea ia le malo Fiji. O ye fo le wha moe pe o na wha alia se pe po wha mtalanga. O le a iai le fo whanga o le a whea fo i le malo Saina. Inisi o whare mai te tele to tono le malo Saina. E wha atala noa I na ile tu langa mole au meia lea.
tulanga o fala au po o talavai e vau ia ele tulanga le masani ona tulai mai o le uti o le tanga o le talavai. Ufalia se pepo fa mtalanga e ta ua le whainga malanga i pe o na malanga antua i le fionga i le minister lango ma le office city fa pia niso le pulenga le matanga luanga soifua maloloina e tuli matai ma mata i tu le tulanga o le whaatala noina leo nisio so soni mo mia mo le au maia leo nisio fo mai minai fale mai tele i na antuno o e fe so soni lango le mana onga leo lo ia i fale mai ese tu tongo lo tato tuno o. Nisio tatu tala e lua se fulu miliona leo fa el tupe o lo fa alumina mo le toi fa le leo nisio fa lele ale Samo Airways le pe ona fa tino ese taso nga duenga ese taso company u fa ngoina o le Unity Aviation i tutono Kanata. O le fa uma le bason se mbaya tunaina to ai tau o ese taso fo io o va lele o mai ona fa tino iai e nga duenga toi fa lele ya antoa ma ua sao nga le mu mo le malanga ya le mamango le tuno o le fionga le sui pale mia muli pola na rosa ale moli o le na ia sao noi le sao ninga taua o sa wili linga le nei. Ai vi ia le atua, wa tau mai le lei le wha moe moe, na whita ai tunga ia le tātou company va lele o le Samo Airways. Wha malo le tau pati, wa tau le tātou ai, tau tai ai. E le tau toi whaai loa le manu lauti al tātou malo, mo le wha le leia lea au nanga al tātou company va lele o Samo Airways. E le ngata i totono Samoa, ai whapea le vao Samoa mātunu mamau. O le manu lauti tau abe al tātou malo, ia solo lava mo le wha le leinga, o fe sota inga i pe malanga inga. Tau wala atu le Samo Airways, ma ia o le nei au nanga i so se vaenga o lalangi. O le aso, wa tātou poto e moli mawina le toe taliu manuia mai o se tasi o vaalele al Samo Airways. Lea sa awina atu i Kanata, mo le toe whawhawina atoa, ma le toe whaalelea o lona tino. Whapea ma vaenga autu uma o le vaalele. O se matati e tā ua le nei mo le company vaalele, ma o se wha o ninga o lana tau tinonga, e wha mau tinoa pea le saunga le mu, o fe malanga inga i lunga o le ea. Ai o le wha malo si a tili ai foi, o le fesota inga o Samoa, ma isi atu nu o lalangi. O fua vaal Samo Airways i le taimile nei, e au fi ai vaalele e tolu o le itu a inga Twin Otter. O nei vaalele sa ngau sia i Kanata. O le vaalele le salaina numera 5WFAY, o le vaalele pito i matua lea, i totono lona fuavaa. Sa fausia le tausanga e tasi le afe iwa se lau valu sfulu, ma sa faatau mai e le Samo Airways, i le tausanga e tasi le afe iwa se lau iwa sfulu ma le valu. O lona winga, wa atoa nei le fa sfulu ono tausanga o lona soifua, ma ua lua sfulu valu tausanga, o tautu ai le tātou company. Mali tātou tala muli, o langono le fia le na sa no ia le sui al committee fa fo el fa tonga to manga mo popo ngantia le fionga le fa ali un to au elua e fa fetia le kalesia a sofito le to fio mai le fio anga o mangiangi le na to ai lau fanua o le fa tonga mo la tanga le fa mo nga il tona i manto ile aso sa le aso se fulu male i vole masina nei o le singa le na taita ia le sa ninga se upu fala e au na sa no ia le sunga le fa ngainga le kalesia pasta chunga nga ia pa pe pese pesenga ale upai pese a to ai ma se upu fala e au na sa no ia le sunga le fa ngainga o ni si o fa ngainga pe ona e pese faitanga sa fa tino ele au televo pe na foi o no foi na tu ai ma tu na tu salato me alo fa ile nga tole me alo tupe fa pele tele o tau mafa le wo foi na tu a wale tau singa o falo ma fa na wale atu leo lo tau sia le no fanga le to manga poponga tia o le mai ai ona fa tino ia o vai o mai pe ona masi e toile kale sia so vitol to fio mai le fio nga mangiangi i mole to manga ona tu ina tu fo ile le hava noe tu sai ma pokala me fa tino ma ta pen penanga alo ma fa na wo lo o tau sia le no fanga le tanga o le fa mai moenga
le mai o nei vai nga uma na sa no le le fionga una toa o lua e fai masui o le presidente e moli le nganga le fa tai ma le fa malo e tu sai male ngato le asisinga ai fa pe fo i me alo fai pe ona ta oina we fa fonga tu nga pe nei ia tala mena tu pi sa mo ta tu fi rai la so ta mo sei si fa bo po nga fa so fo